Pamiarsa, ring sajeroning nglimbakang kawagedan miwah seni majeng anak-anak berkebutuhan khusus, majanten ipun patut kaicen selah nyelehin langsung silih tunggil sentra kerajinan papah biu sane wenten ring Desa Sangket, Buleleng. Indike inucap pinaka edan proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Ring sajeroning ngukuhang profil pelajar Pancasila ring samian sekolah, anak-anak berkebutuhan khusus ABK kaicen selah galah antuk nguningayang kerajinan tangan nganggen papah biu. Sawatara karya sane kaasilang sakadi bingkai, album foto saking bias miwah papah biu. Majeng anak alit berkebutuhan khusus, majanten kahanan inucap patut kaajahin antuk detail, mangdane sida kaanggen bekel mandiri ring galah pungkuran. Indike inucap kawedarang olih PLT Kepala Sekolah SLB Negeri 2 Singaraja, ritatkala kunjungan ke Sentra Kerajinan Pelepah Pisang duen Putu Lila, Desa Sangket, Sukasada, Buleleng. Harapan kami, setelah berkunjung ke tempat kerajinan ini, anak-anak mampu membuat kerajinan-kerajinan yang dibuat oleh kerajinan pelepah pisang yang ada di Sangket ini di bawah asuhan Bapak Nila yang akan ditularkan nantinya kepada guru-guru yang ada di SLB Negeri 2 Buleleng. Anak-anak sane ngranjing ring SLB puniki rauh saking penyandang tunagrahita miwah tunadaksa sane ngawinang selah antuk nglimbakang kawagedan inucap dahat becik ring galah pungkuran. Putu Lila pinaka pangrajin papah biu marasa bagia ritatkala karauhin olih anak-anak alit tur sida nyobiahang kawagedan ipun. Untuk tanggapannya kunjungan anak-anak berkebutuhan khusus ke sini, Pak? Ya, biar bisa bantu-bantu mereka aja. Biar tahu semua bisa bikin barang gitu aja. Motivasinya untuk mereka apa? Ya, biar bisa belajar. Biar bisa belajar, biar bisa bikin barang sendiri gitu aja. Putu Lila sane nglimbakang usaha inucap maosang sampun mrasayang asil karyannyane nenten wantah ring toko utawi pasar seni, nanging taler kantos dura negara sakadi Spanyol miwah Maldives. Yasri Yuli, Bali TV.